Betemu baru kitai ba cherita Tajau Bujang Buyu Antu ba renggat ti kedua. Udah kita ninga renggat keterubah ke meri wai. Enti bedau kita ninga renggat keterubah baru kita ninga renggat ti kedua. Nama berita bala peninga semua malam tu udah ngintu diri udah makai udah mandi udah pulai gawa. Sekali ke nya gali seraya ke mata ka tinduk ninga Tan Sri Toraja kuchah-kuchah bejaku ke kitai. Nama lawa wai. Engku anak nanya laban ke sigi tau bujang nadai berapi. Cina nya meh berapi udar aja nyamai enda nyamai empa aja. Au kasam bisi menyedia nadai nemu ke ni manuk kasam nya. Nyadi aku neruska enggau cherita kitai baru. Minta kita nya lagi mending nyentuk ka ambis au. Kemari aku ngelengka senentang sida entalang serumah ke begau. Begau ninga bisi orang ke nyabak timai bisi ninga orang ke manjung begau tadi au. Kitai ngesah aram aku mai kitai pansut ke ruai ngagi ruai terumah entalang ti meda nama kebuah iya nerantang ke tawak tawak begau. Bala ke baru dani pagi nya wai pan lalu sama bela begau sama bebai-bai keruai memagang nuju ngagai ruai sida tuai rumah Entalang. Datai ba ruai sida Entalang dia bala mayuh sigi udah meda kilat nyau bejur-bejur gali telentang ba tengah ruai udah disabak ke indai ke benama Remang. Ba renggat keterubah aku nadai nyebut nama indai iya. Mina aku nyebut entalang, kilat enggau timai. Nyadi ba renggat ke kedua tu ami kita nemu bini entalang ke benama Remang. Remang tu indai kilat seduai timai. Mua enggau tubuh kilat biru baka ke kembai gaya tubuh iya memaram. Leka mata iya wai nyung ngerung. Tapak jari kilat puchat baka ke nadai darah agi. Biru maram kiba kanan nyentuk ke betis gin nyelai amai peda sida iya. Ba rekung kilat dipeda sida baka ke bisi tanchang lalu ngena tali semalam malam malam mirah. Emm minta kita nyana mindah memagang sehari tu legi laban dum kilat nyudah nyadi niang mati tinduk demalam. Nadai meh kitai nemu nama utai ke nganu utai ke ngachau iya. Bala bakih ke sama enggau tinduk deruai demalam pan sama enda nemu magang nadai nemu nama utai ke nganu iya. Pia ku Entalang bejaku ba ruai dia. Tudah tuai nyau nyeritik ai mata iya meda anak bujang ke dikarap ke iya udah gelelang midang. Tak ari mit iya ke sigi tang ngajar siku nya. Ngambi ke kering baka iya, ngambi ke bagas gawa nemu utai pengawa di rumah tanah ulih nganti iya. Tang nya nama iya nyu lelang midang. Pia mega timai ke belawa ari dapur nyin sereta iya terengkah ba ruai. Iya lalu merap aka tuai iya niang kilat enggau sabak-sabak ke diwai. Seduai mindai remang penyu beberap enggau sabak-sabak. Ngenang tudah kilat ke udah parai pagi nya nadai bebah-bah. Meda demalam tak gerai penapat ga kilat nya makai sida demalam mayuh bendar ga lauk sereta asi dempa iya. Tak nadai nemu nya ke nama-nama sekali pagi nyudah mati. Nyadi ko jerita pemati niang kilat tu bangat chukup nyelai. Nadai mindah kiba kanan iya demalam tang meh tubuh iya tak demaram biru. Belakang iya mirah baka ke bekau kena rajai. Sida serumah bendar alit ati kelebih-lebih agi apai iya empu ke benama Entalang. Tu mesti bisi utai nganu igat kilat tu. Ti enda pia nadai tubuh iya baka nya bangat ngenyadi nya. Kada enda bisi regau utai kini niang igat kilat tu tambah mega ujan sereta guntur demalam balat amai. Pia ku ati Entalang wai bejaku kediri lebuh maya ke duduk sambil nunga bangkai niang anak iya kilat. Nyadi malam nya sida bela betunga ngibun bangkai. Ari manah bendar terang bulan. Becherita berandau meh sida ke duduk beruai nya dia tadi wai. Dinga ku enda lama udah nya, tak begau meh bala keben sarau berapi ba tengah laman nya din. Madah ke bisi meda payau burak mansa pendai sida iya. Orang pan lalu bela pansut memagang laban ke deka nentu ni pengamat jaku sida ke indu nya tadi. Maya nya, kaki lima penuh laban bala mensia laban kena kala meda payau burak. Nya meh nya wai. Au nyu meda memagang. Sida ke meda payau tadi wai. Bela enda memunyi magang. Penyelai iya, utai ke dipeda sida nya sama baka ke dipeda niang kilat malam tadi sebedau niang kilat mati pagi nya. Tubuh payau nya burak perenching. Tang meh lebuh maya payau nya ngetu bejalai. Iya palu nguing belubah-lubah kepala payau nya ngagai tunga rumah sida entalang ke iya. Dia sida iya tak sama meda sereta beratika payau nya wai. Nyu mirah cina inang terang bebendang leka mata payau nya tadi keduai. Lalu sida mega beratika pala payau nya tak simpi mua sepiak kanan. Tang sida sama iran bekeni ke payau memesai nya burak tak nadai ngembuan tanduk. Payau ke dipeda sida nya nadai tanduk taja pan payau nya besai burak. Alit bendar ati sida iya meda utai nyelai dipeda sida iya malam nya. Bisi meh bala sekeda nya ke nyu bekedumu betelai enggau pangan diri madahka nya payau antu. Madahka nya antu gerasi mega laban mata iya mirah. Mayuh meh sangka sida sebuat nya dia. Tang meh enda mukai-mukai lebuh sida nyinu mereti sereta bayam pemanah bulu payau ke burak kena tenggau bulan terang amai malam nya. Taja pia, nadai ga sida tulih ke runding deka nyumpit tauka ngagai payau nya ngena sangkuh. Laban nyau terunda-runda bayam pemanah iya enda wai. Dia ke enda mukai-mukai. Payau nya tadi pan lalu nyerauh. Naka pengingar-ngingar-ngingar iya nya tadi wai sereta nya mega semua sida ke indu-indu ke berapi ba tanah nyedia tadi pan lalu manjung bemagang sereta takut alu nyau belawa ngidupka seput diri niki ke rumah kin. Pia mega sida ke laki-laki ke bediri ba sebelah kaki lima ne tadi pan nyau bela tebamba tekenyit alu nyau ga tama ke ruai kin baru ngenudukka diri empu jenuh enggai mayuh jaku sereta enggai mayuh utai lara. Laban sida iya bisi ngasaika penyelai ba payau nya. Tambah mega malam nya sida iya ngintu bangkai. Nya ti ketakut ke sida iya nya. Begau meh sida serumah tadi ku jerita wai tengah malam buta baka nya. Madah ke bisi antu nyaru diri nyadi payau ni bala sida kini indu nya wai nyu enggau sabak-sabak ngenatai kediri empu ba ruai dia bisi keda lalu ngali kediri bai kelalu kesal sereta takut. Nyu beberap bala hiding indu tadi ke diwai. Nama utai deka megau kita bangat enda pegiga nya bah. Pia ku Tuan Rumah Entalang nanya sida ke indu indu nya tadi meda sida nyu bekaka luput nyu sengah-sengah. Payau Tuan Rumah palik di kin peda di payau nya nyaru diri nyadi antu. Pia ku Indai Lembawai bejaku sambil jari nunjuk tunga pendai kin. Iya ke bejaku nya tadi nyu seput-seput. Sepengudah bekau ke baik ngelarika diri ari tanah nyin. Payau! Kemaya meh payau tau nemu mali diri nyadi antu? Buyan kita nya. Nadai tekulu ulih kita nya mimit tai antu memagang. Mata achuk kita nya. Ni ah, ku ke meda iya enti nya payau mamai nyadi antu. Pia ketua rumah Entalang wai bejaku sambil merak sida kindu nya dia. Nyadi tuai rumah Entalang tu tadi maya maya iya kena enggau orang begau ke payau tadi laban iya ke baru pulai ari bilik tudah tuai baru badu bira ngagai agu ba din ujung tanju ujung bilik sida iya din. Nya kebuah iya enda nemu tai deka megau ke orang. Pansut iya meda orang begau. Meda pia, alu angkat tuai rumah Entalang alu regah-regah mansang kaki lima kia. Maya nya ko jerita nadai siku mensia agi ke tinggal ba kaki lima enggau ba tengah laman alai ensarau berapi din laban. Semua sida nya tadi udah bela mulai ke diri empu ke ruai ka memagang. Datai entalang ba kaki lima, dia iya nguji berati ke tunga pendai kin. Bendar iya merening tunga pendai kin keduai laban ke malam nya terang bulan. Dia dibulu payau ke burak ne tadi tak alu terang bebendang baka ke dikena panchar api. Alu nyemetak dipeda iya. Tang meh. Maya nya, payau burak nya benung ngirup ai dipeda entalang benung melakang ke iya. Amai, amai burak payau nya usai ukai bula-bula besai. Dia metena mukai-mukai. Payau nya tadi alu nguing ke tubuh enggau mua iya. Begadai-gadai ngagi entalang. Dia deh mua payau tadi. Nyu kai mua payau ke dipeda bala mensia ke dulu agi tadi. Tang meh dipeda entalang. Nyu mua siku antu ke mangah amai-amai amai. Mata iya melut besai chinang-inang mirah mansau. Taring ngeli sejengkal tajam ayan dilah iya nyelur beteritik darah. Perening mata iya tajam ngagai entalang baka ke deka makai entalang. Semua bului ke burak nya tadi pan lalu bebali nyadi mirah mansau memagang. Payau nya tadi pan lalu belubah lubah. Malik diri nyadi siku antu gerasi ke usai amai-amai sereta tinggi. Dia Dintalang tak tekenyit. Benung iya berati ke nya tadi iya. Entalang tu tadi enggai nyadi kebut agi ka iya lari enggai nyadi ka iya bejaku enggai nyadi tang mata iya mina peli-peli. Dagu rang iya tekanchin enda ulih bejaku. Kaki iya bangat enggai nyadi kebut diasai ke Entalang. Iya berati ke payau nya mali diri belubah lubah lubah nyadi antu gerasi. Dia entalang enda mukai mukai. Tak tekenyit. Tekenyit meda kijap kilat perchi manchar ali langit. Sekali engkijap alu meletup guntur da langit enggau naka pengingar ngingar iya. Peda ari pan lalu ujan enggau naka malam malat. Sema ku jaku, mesai tunjuk jari indu pemesai leka ujan nurun ari langit. Sema ku jaku, ku aku tu tadi wai. Sereta kilat manchar ari langit nya tadi lalu dintudi ke enggau guntur temepur meletup enggau naka penginggar dia dentalang tak tekenyit ku iya tadi ke diwai. Iya pan lalu rebah. Tumbang ke belakang bai tekenyit meda kilat kijap sereta guntur bemunyi ngar tadi. Sereta entalang rebah tadi dia pala iya pan tup belesung besai sida iya ke selalu dikena bini iya remang nutuk daun ubi lebuh maya lemai hari. Dia enda mukai-mukai entalang ke rebah tadi ke ruai laban kepala pan tup belesung tadi iya lalu luput. Orang nadai nemui ke telentang tegali rebah ke luput kaki lima nya dia. Laban ke ujan bangat ngenyit ngemalat nya enggau ribut ngenang baka biau balai baka ke ngeransi peneras munyi ribut enti ari ke diwai. Nyadi entalang tu tadi beketu ku iya lebuh maya iya ke luput. Dia iya tak asai ke rembus ba siti menua orang. Iya palu bulih kenyap, bemimpi, maya iya ke luput entadi. Nyadi tanah nya landai dipeda entalang. Tang meh, dia iya meda mua ari atas gin mimit tak baka gaya rumah panjai orang sebuah ke udah retung diempa api. Kebuah pia. Laban iya meda asap ari tunggul tiang rumah orang ke angus tadi bisi dipeda iya asap nyuruh rembun. Tak angus retung rumah panjai orang ke dipeda entalang nya wai. Manjang entalang kin dia iya meda mayuh amai bangkai mela mensia. Ambis mati dempa api. Bisi mega bangkai tadi nadai pala tinggal bukang aja. Bisi sekeda bangkai tadi nyu meretas perut laban ke nyu kelalu udah mansau dempa api. Bisi bangkai tadi bangkai anak mit bisi. Bisi bangkai orang besai tuai, bangkai ukui, bangkai babi menya tadi keduai laban ke babi orang kelia sigi baru rumah babi orang kelia. Alit bendar ati Entalang. Iya lalu bedau ulih nemu dini alai menua nya lalu sapa empu pengawa ke udah nunu rumah panjai orang ke dipeda iya nya. Benung ke bejalai-bejalai mereti ke utai nya dia tadi. Dia. Tenda mukai-mukai. Iya tak ninga munyi nyawa orang ngangau ke iya tunga ari mua ari ulu nyin. Entalang palu tekenyit. Bisi asai iya takut, bisi ga asai iya deka nemu sapa orang ke nyau apas-apas nyawa ngangau ke nama iya. Tak nyemetak orang nya ngangau ke nama Entalang. Dia Entalang pan lalu belubah lubah-lubah iya wai nguji mansang ngiga dini alai nyawa orang nya. Datai ba alai nyawa orang ke enda ngetu-ngetu ngangau ke nama iya belama lama lama lama. Dia dia tak meda siku orang bujang lelaki udah retung angus tempa api. Tang iya agi enseput kira ke agi idup. Semina iya kena ulih enchelak laban mata iya ke udah pechah dempa api. Orang lelaki siku nya dipeda entalang gali retung mansau ke diwai. Benung gali sambil merap siti tajau. Lalu dalam tajau nya dipeda entalang tak baka ke bisi meda siti pinggai batu bechurak burak. Penyelai iya tajau enggau pinggai enda angus enda mega pechah. Bendar entalang deka meratika mua orang lelaki nya ke agi enseput kapah rapas nyawa ngangau ke nama iya. Tang malu enda ulih tetemu iya. Dia entalang temeda iya aja ke agi idup. Orang bukai udah mati memagang. Entalang penelu ngesai ngesai kabus arang kayu ke ngimbai lelaki ne tadi lalu sebarang utai ke bisi sepiak iya dia meh. Entalang nyu kasih menda orang lelaki nya wai udah ga angus retung ga agi tang meh agi idup. Bisi ga iya alit ati meda orang bukai nyu ambis mati magang tang meh iya aja ke agi idup. Nyau tampak mimit deh mua orang lelaki enti tadi tu ai. Au dia baru entalang nguji berati ke mamai. Sapa lelaki nya ku iya. Dia entalang tena bebah bah wai. Talu tekenyit enggau naka iya pemalat malat nyau asai ka runtuh jantung iya. Pengudah iya meda sereta nemu enggau meda terang agi mua orang lelaki nya tadi. Nemu kita sapa. Anak bujang iya empu iya nya Kilat. Iya ke udah mati ba dunya nyata tang diambi iya mimpi. Ui cu parai kitai ne wai. Iya ga merap tajau dipeda iya. Nya. Kati bala peninga. Tat ke dulu ke. Au. Renggat kedua aku ngetu naka tu. Nah. Renggat ketiga ila kita deka nemu nama kebuah entalang tu tak bemimpi meda anak bujang nya. Tangus. Tem sambil merap tajau. Bisi kebuah bisi reti iya wai. Malam pegila pukul lapan. Nyediaka diri empu duduk jenuh makai tumu kita. Au udah makai pukul lapan duduk santai relax kitai au ninga ku nusi kitai cherita baru. Nampung cherita sida entalang tu. Au renggat kedua lengka ku neka tu aja. Terima kasih udah mending sampai ambis betemu kitai ba renggat ketiga malam pagila. Nya aja aku nya Bujang Pegari tauka Tan Sri Tuan Raja. Terima kasih semua. Siga semat selalu. Bye bye.